smutną wiadomość o śmierci gwiazdora przekazał menedżer Bogdan Zepp. Andrzej Kozioł zmarł po długiej walce z chorobą. Miał 73 lata. Kariera zespołu Vox rozpoczęła się w 1977 roku. Grupa występowała w składzie Andrzej Kozioł, Ryszard Rynkowski, Witold Paszt i Jerzy Słota. Szerszej publiczności dali się poznać dwa lata później podczas Międzynarodowej Wiosny Estradowej w Poznaniu. Zaprezentowali wtedy piosenkę Dwa Życia, Dwa Nieba. W 1980 roku na festiwalu Interwizji w Sopocie, gdzie zdobył i Nagrodę Dnia Płytowego i Nagrodę Publiczności. Kwartet występował również poza granicami Polski, między innymi NRD, RFN, Holandii, Szwecji, w Czechosłowacji, ZSRR, a także na Kubie, w USA, Kanadzie i Australii. Wśród najpopularniejszych przebojów zespołu Vox można wymienić utwory takie jak Bananowy Alkoholowe, Rycz Mała, Rycz czy Szczęśliwej Drogi, Już Czas. Andrzej Kozioł występował w grupie do 1996 roku, a po odejściu z zespołu nie kontynuował kariery muzycznej.